C'est l'histoire d'un homme seul. Un homme talentueux, du feu plein les jambes, au palmarès bien fourni, mais un homme à qui il manquait un petit quelque chose. Vainqueur de tout ce qui se fait de mieux dans le cyclisme, l'étonnant espagnol Oscar Freire n'avait jamais ramené le maillot vert à Paris. Friand de courses d'un jour, aussi à l'aise sur un Milan-San Remo qu'il a gagné 2 fois, que sur des pures flandriennes comme la Flèche Brabançonne ou Gand-Wevelgem, Freire surprend dans le peloton et laisse indifférent dans son pays. En Espagne, il n'y en a que pour le foot, regrette-t-il souvent. Ses exploits y sont donc minimisés, sous-estimés. Et cela risque d'être encore le cas cette fois-ci, car les mauvaises langues ne manqueront pas de rappeler que Tom Boonen, vainqueur du maillot vert l'an passé, n'était pas là cette année, et que Mark Cavendish, le nouveau prodige du sprint, a abandonné au matin de la 15e étape. C'est une lapalissade, mais il faut le rappeler, pour gagner le maillot vert, il faut voir Paris. Freire a payé par le passé pour le savoir. Avant ce Tour 2008, il n'avait en effet terminé qu'une seule fois l'épreuve en 4 participations. Et c'est dans des conditions d'adversité extrêmes qu'il l'a remporté cette année. Il a dû faire face à la concurrence féroce d'un jeune loup, Mark Cavendish, 4 victoires d'étape, toute en puissance. Les jambes du jeune Britannique rappelaient soudainement à Freire ses 32 années bien tassées. Son isolement au sein de son équipe totalement dévouée à Denis Menchov n'a pas arrangé les choses. Alors c'est seul que Freire a construit son succès, tout en régularité. 9e à Plumelec, 7e à Saint-Brieuc et Nantes, 6e à Narbonne, 5e à Nîmes, 4e à Toulouse, 2e à Châteauroux et enfin victorieux à Digne-les-Bains. Cette tunique distinctive qui récompense la régularité au sprint, il en rêvait, il l'a eu. Il devient le premier Espagnol de l'histoire à la revêtir sur les Champs-Élysées. Son prochain songe, un 4e titre de champion du monde. Ses adversaires en tremblent d'avance.